Mari dage sibenaken pekan doanta i bas berngi si peduaken enda. Ope sibenaken i bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Toto kita. O Tuhan Dibata, i bas paksa enda, o Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, dingen ermengkah ate kami sebab tetap iberekenNdu kesehaten ras kejuah-juahen. Enggo ka pe seh kami i bas pekan doa berngi ntah pe wari si peduaken. Ate kami guna ndengkehken kerna Kata Tuhan, si mpengasup kami guna ngangkai kerna kegeluhen pertoton, dingen uga harusna kami tetap tutus setia ertoto man Tuhan i bas kegeluhen kami. Ajari kami alu kuasa KesahNdu si Badia, o Bapa. Reh kami ertoto erpengendes man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas pekan doanta berngi peduaken enda, Kata Dibata si jadi bahan oratenta ibuat i bas Perbahanen Rasul 21 ayat 1 seh 6. Perbahanen Rasul 21 ayat 1 seh 6. Iogeken kami Kata Dibata bagenda. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pepagina seh kami i pulau Rodus, janah i Rodus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike. Inangkihi kami kapal e jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulau Kiprus arah kawes, iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus, sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Jesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkung ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen kami. Kerina kalak e ras ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal janah kalak e mulihken ku rumah. Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, pertoton labo sada hal si latih, labo sada hal si menyita banyak energi ras kalori adi ibandingken ras kita ntah ku kantor, ntah erdahin ku juma, ntah kita beraktivitas fisik. Tapi pertoton membutuhkan sesuatu yang lebih asa si e, e me kap kemauan yang lahir dari hati. E maka, adi sinen i bas temanta berngi enda, ntah pe paksa enda, muat bagin i bas pertoton. Labo sulit untuk berdoa ketika kita memiliki hati untuk berdoa. Tapi pertoton menjadi sesuatu yang sangat sulit ketika tidak lahir dari hati dan tidak lahir dari sebuah relasi. E maka kekelengen ni Tuhan, melala nge i bas paksa genduari enda, i bas kita erbahan kebaktin i rumah, PJJ, me bage. Lit nge piga-piga perpulungenta si ngerana nuriken maka, ya, kami Adi PJJ kencang rumah pendeta, banci ersoal. Engkai persoalen ise maba doa syafaat? Dosa kebaktin ningen enggo ersoal, erkiteken kai? Enggo sidalih-dalihen. Ise si maba pertoton? Aku, kam ya, kam langa pernah, aku lalap, ras si debanna, ras si debanna. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda kita ibabai alu sada perenungen muat bagin i bas pertoton. Adi siidah ndai perpulungen si idahi Paulus sanga ia erlayar lawes atena menuju ku Jerusalem, ya, idahina me perpulungen si lit i bas daerah Tirus, sebab kapalna bongkar muaten i je. Luar biasa Paulus i bas ia berlayar menuju ku Jerusalem si atena guna ngenehen perpulungen i jah, sebab teman-teman si sada kiniteken sangana iderpa perbeben dingen ia pe maba penampat i bas perpulungen si deban nari man perpulungen Jerusalem. E maka seh kencang ia i bas daerah Tirus, ia ndahi perpulungen si enggo kepeken lit i je. Ertina Paulus labo menjadi seorang turis atau traveler si erdalan-dalan saja, ya, tapi kesempatan si lit e igunakenna guna banci kepeken bersekutu, mpegegehi, sharing ras kalak si deban perpulungen si lit i bas paksa si e. E maka, sada minggu dekahna, ya, cukup ndekah Paulus i jah sambil nimai kapal e bongkar muaten, ras-ras kalak enda pulung ras si debanna kerina la ituriken i jenda. Perpulungen e meseksek ngataken man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem, sebab perbeben si mbelin i jah erkiteken penganiayaan kiniseran nandangi kalak Kristen." Tapi enggo seh waktuna berkat iterusken Paulus me perdalanen, e maka kerina perpulungen e rikut ras ndeharana ras anak-anakna pe ikut naruhken ia ku darat kuta. I tepi lawit, ras-ras kalak enda erjimpuh ertoto man Dibata. Ya. E maka adi sinen i jenda kekelengen ni Tuhan, perpulungen muat bagin guna notoken Paulus pelayanenna, janah tek kami pe itotokenna terus ras perpulungen-perpulungen si deban, bahkan perpulungen si lit i Jerusalem. Perpulungen si lit i bas daerah Tirus enda mungkin labo perpulungen si megegeh, labo melala kelebihen materi si lit i bas ia, tapi sada hal si idah bagi ning kami di awal ndai, mereka punya hati, mereka punya hati untuk mendukung Paulus, notoken Paulus, bersafaat untuk Paulus ras perpulungen-perpulungen si deban. Jadi, i ja nari rehna ukurna guna notoken Paulus? Lahir dari sebuah relasi. Lahir i bas kinitekenna nari. Uga ia tidak memikirkan semata-mata soal dirinya, tapi dia mulai berpikir, kai si banci kusampati man Paulus enda, bage latihna, bage sulitna kari perdalanenna menuju ku Jerusalem. E maka, kalak enda ertoto i tepi lawit ras kerina anak isi jabuna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, si idah i jenda, maka pertoton e banci meresap ntah pe banci sihayati, ntah pe banci sesuatu yang menyenangkan ketika itu lahir dari sebuah relasi. Ya. Pertoton e sejatinya adalah relasi. Tapi melala pertoton si jadi kekelengen ni Tuhan. Pertoton e menjadi sebuah transaksi. Ya. Transaksi, e maka melala kalak tawar-menawar ras Tuhan i bas pertoton e. Tuhan, pasu-pasu min kami bicara bagenda kari, Tuhan. Jem kari aku tutus, ngenca bagenda kari bandu, Tuhan, malem pinakitku, je maka kami ku gereja, tawar-menawar, transaksi. Ya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita sekalak ngeranai, adi kita sekalak berbicara, e gelarna labo ertoto. Adi kita sekalak ngerana dingen si suruh Tuhan sinet, e labo gelarna ertoto, tapi e gelarna mereken komando, perintah, atau instruksi. Tapi adi kita ngerana, janah kita megiken kai nina Tuhan, e maka ikataken pertoton. Ya. E maka i bas berngi ntah pe wari si peduaken enda kekelengen Tuhan, ibabai situhuna kita ras anak isi jabunta. Uga pertoton e menjadi sesuatu yang bersifat relasional, sesuatu si erbahanca meriah malem siakap, la menjadi sebuah paksaan, apalagi beban, erkiteken memang e lahir dari sebuah relasi hubungen yang intim, yang akrab ras Tuhan. Ya. E maka, tek kita kekelengen Tuhan, i bas perpulungen mendukung pelayanan Paulus. Situhuna perpulungen e enggo muat bagin si mbelin kal i bas pelayanan mendukung Berita Si Meriah. Ya. Erkiteken kai? Ketika kita tidak mampu hadir secara fisik, apalagi memberikan materi atau banyak hal lainnya, hadirlah kita i bas pertoton. Ya. E maka kekelengen Tuhan, yakin kami i bas kegeluhenta, ya, melala kalak si deban, subuk sieteh, sitandai ntah la sitandai, si ertoto kerna kita. Enggo muat bagin ia notoken kita. Metek nge kam lit ngenda kalak-kalak si deban, si mungkin labo ietehndu, la pernah terbayangkenndu, si situhuna ertoto kerna kita, kerna rumah tangganta, kerna kesehatenta. Mungkin la ia pernah jumpa ras kita, la pernah hadir bas geluhta si idah, tapi ia hadir dengan doanya. Adi i bas media sosial ah dahndu lit je berbentuk komentar, lit like nina, lit love, me bage. Nah, adi sieteh ateta ise si me-like statusta, ise si ngkomen, terjeng klik enggo siidah, oh, si anu kepeken si merespon, misalna me bage. Nah, tapi adi kita bicara ibereken Tuhan kesempaten man banta, tuduhkenNa man banta, "O nakku, enda-enda saja si kepeken, enda kepeken jelmana si ertoto man kamna." Mungkin banci kita sengget i je. Erkiteken kita mungkin tidak menyangka bahwa ada orang-orang yang mungkin tidak pernah kita bayangkan ertoto guna kita. Kami tek kal kami i bas pelayanan kami selaku pendeta. Lit dukungen pertoton i bas perpulungen, i bas teman-teman serayan, bage pe i bas kenalen teman meriah si deban si mungkin pe ertoto guna kami, termasuk orang tua, keluarga. Ya, em ertina muat bagin i bas pertoton. Ya. E maka, alu bage pe ibabai kita i bas paksa enda, kita pe bage kalah min i bas kegeluhenta nandangi kalak si deban. Buat bagin i bas pertoton. Ya, ketika kita tidak mampu untuk hadir dengan cara si deban, hadirlah alu pertotonta man Tuhan. Menjadi perantara, em syafaat, kita menjadi perantara kerna kalak si deban, si baba e i lebe-lebe Tuhan, kita perantarana. Bagi Abraham, sanga ia ertoto kerna Sodom ras Gomora. Ia menjadi perantara antara kalak si lit i Sodom ras Gomora ras Tuhan. Ia menjadi perantara. Itulah syafaat. Kita menjadi perantara bagi orang lain kepada Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, adi rusur misalna kita jumpa ntah pe ngerana ras kalak si deban, mungkin ia ngerana, "Totoken kami ya, totoken bapa si anu, totoken nande si anu enda, gelah banci ia sehat, gelah banci megegeh." Kadang-kadang kita menganggap sesuatu yang basa-basi, ya, oke ya, sitotoken, ertoto kita, ya. Marilah kita menganggap serius hal si bage. E maka, ketika kita menganggap serius, kita dengan setia notoken ia, muat bagin i bas pertoton. Ya. Tapi kadang kita lebih banyak waktu, tenaga kita guna ncakapken situasina, bahkan ncekuraki kondisina, mengomentarisa daripada notokenca. Ya. I bas kebaktin Minggu sanga banci denga kita ku gereja misalna, ntah sanga kita misalna pulung i bas perpulungen, lit nge kita notoken serayan e, si ertugas, guna banci ia megegeh, ikuasai kuasa Kesah Si Badia i bas ia ndahiken pelayanenna? Ntahkah kita sibuk juga mengomentari, "Ah, bagah nge, labo sikap. Enggo kutandai kerina e ras si debanna kerina." E maka kekelengen ni Tuhan, mbelin kal ertina kepeken enda, bahwa muat bagin i bas pertoton la hanya kita menuntut untuk didoakan, tapi kita pe muat bagin i bas notoken. Ya. Subuk orang tua notoken anak, anak pe notoken orang tua, ya. Sitotoken ka serayanta, pendeta, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ-nta, anak-anakta notoken guru sekolah minggu, pengurus KKR, pengurus Permata, Mamre, Moria, ras si debanna kerina. Ya, tersitik-sitik kita. E maka penting siinget maka labo pertoton pendeta ngenca si ibegiken Tuhan, tapi pertoton kalak si erkemalangen man Tuhan. Doa orang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Ingat, doa orang benar bukan doa yang benar. Kai maksudna? Banci kap pertoton enda dahndu mejile kal pendahuluan, sistematikana, isina, penutupna, bahasana. Tapi orangnya sendiri tidak menjadi orang benar. Lebih penting menjadi orang yang benar daripada doa yang benar. Enda me kepeken si penting siidah kekelengen ni Tuhan. Ya. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si lit i bas daerah Tirus ndai enggo mereken pusuh perukurenna, enggo mereken kegeluhenna si ngasup ia guna mendukung Paulus i bas pelayanenna. Ya, e maka adi siidah ndai jenda, enda dahndu acara perpisahan kape i tepi lawit kalak enda ndai, bage. Nah, adi kita ula ka min i bas perpisahen e rusur maka meriah ertina bage ntah tutus pertoton e, tapi setiap saat ertotolah. E maka pertoton lit nina, berdoalah dengan sederhana, bukan menunjukkan prestasi atau kesombongan. Ertotolah setiap saat, ya, dengan singkat, tidak bertele-tele, dan sabar untuk menunggu jawaban pertoton i bas Tuhan nari. Ya. E maka situhuna, kekelengen ni Tuhan, lit sekalak teolog nina bagenda, Oswald Chambers ngatakensa, pertoton adalah pelayanan dalam hati. Ya, pelayanan dalam hati ketika kita menjadi perantara yang tidak sombong, itu adalah pelayanan tersembunyi yang menghasilkan buah. Ya, lewat doa itu Tuhan atau Bapa dipermuliakan. Ya. E maka, pertoton adalah sebuah hadiah terbesar yang bisa kita bagikan, berikan kepada orang lain. E maka ula kari siakap sembako kah atau hal-hal si deban menjadi hadiah terbesar. Pertoton pe adalah hadiah terbesar si banci sibereken man kalak si deban. Jadi ula siakap kecil pertoton e. Perlu sieteh kekelengen ni Tuhan. Pertoton e la sieteh i ja batasna kuasana. E maka sungguh luar biasa kuasana, tidak bisa dibatasi kuasa pertoton e. Ya. Ketika Petrus ras Johanes i bas Perbahanen Rasul itangkap, kai si lakuken perpulungen? Apakah perpulungen demo? Apakah perpulungen hanya ketakutan, berkomentar, ras si debanna kerina jungut-jungut? Tidak, perpulungen rende muji Tuhan, perpulungen ertoto. Em bagin perpulungen. Dan pada saat itu, sesuatu yang luar biasa terjadi, ingan ertoto ndai terguncang hebat, penjara terbuka, rantai lepas. Petrus ras Johanes banci lawes. Apakah Petrus ras Johanes ietehna lit kalak si ertoto guna ia? Banci saja lang. Apakah kalak si ertoto ndai ietehna terjadi mujizat, lepas rantai bage pe penjara terbuka? Mungkin lang, tapi itulah kuasa pertoton. Kita tidak bisa membayangkan betapa hebatnya kuasa pertoton e si jadi i bas kegeluhenta. Ya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan. Lit sada hal si menarik adi pernah kita menonton film War Room, tapi Ruang Perang, nina bagenda, ertina enda menjadi sebuah teguran man kita ketika kita ngataken, "La lit waktu, la sempat kami ertoto. Sibuk ras si debanna kerina." Ya, i bas film ndai katakenna bagenda ketika sada pasangen, suami istri di ambang kehancuran, "Ertoto min kam," nina sekalak si mpersingeti ndehara i bas pasangan suami istri ndai. Nina bagenda, "Kami tidak punya waktu, la kami sempat ertoto." Reh nina diberu si mpersingeti ndai, "Payo memang, la lit waktundu guna ertoto, tapi guna rubat lit waktundu," nina. Enda sada hal si menarik kekelengen ni Tuhan ketika kita membahas tema enda. Engkai? Ertoto la kita sempat, sibuk. Ninta, amin pe misalna i bas situasi bagenda, erdahin rumah nari, ntah pe mungkin kita lanai masuk erdahin, ntah pe lanai kita kuliah ras si debanna, tapi ninta rusur, "La ku sempat, sibuk." Ya, ertoto la kita sempat, tapi rubat sempat kita, sitahanen sempat kita. Main game sempat kita, bermedia sosial, baca status, baca WA sempat kita, mengkomentari status kalak, mengkomentari foto kalak, sempat. Asangken melala kita berkomentar, "Ih, ikut erceda ate," labo salah me kin situhuna, ya, ya, "Sabar ya," ntah, "Ih, kai e ras si debanna kerina," madin situhuna kita notoken ia. Intina kai? Ini bukan soal sempat atau tidak sempat, soal punya waktu atau tidak, tapi soal hati yang rela mau mengambil bagian maba kalak si deban i bas pertoton alu tutus ras dem kiniteken. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan, bagi ning kami di awal ndai, mungkin pertoton labo latih dibandingken erdahin, ya, maba motor, asangken misalna kita ku kantor ras si debanna, tapi pertoton menjadi sangat berat ketika kita tidak punya hati untuk mengambil bagian di sana. La kueteh ertoto, uga kari ningku ras si debanna kerina. Kembali lagi, bagaimana kita berelasi ras Tuhan? Em si mpengasup kita untuk berbicara ertoto man baNa kerna kalak si deban. Ya. E maka, tek kami i bas 10 wari ertoto GBKP enda kekelengen ni Tuhan. Berdoa syafaat untuk kalak si deban pasti punya hasil. Pertoton tidak akan sia-sia. Lit ulihna pagi kerina e. Ya, pokokna sabar kita nimaisa. Janah siidah me kai kari ulih pertotonta e. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan, pertoton pe labo magic, bukan sihir. Ya, ketika kita ertoto, langsung sesuatu mujizat terjadi, mungkin bukan seperti itu. Ya, Mungkin bertahun-tahun, mungkin juga berbulan-bulan, mungkin satu hari, mungkin besok, mungkin langsung terjadi. Ya. Tapi si penting, adakah kita punya iman untuk berdoa dan punya kerelaan untuk mengingat orang lain i bas pertotonta? E maka adi i bas film War Room ndai, ruang perang nina luar biasa. I bas ruangenna ndai, kerina tempelen-tempelen, ntah pe foto, ntah pe gelar-gelar kalak, si tiap wari ibaba diberu ah ndai i bas pertotonna. E maka, mejile pe adi kita punya ruang doa tersendiri, war room nina, ya, i ja kita banci kusyuk ertoto i je, kita mengingat, mungkin pe kita tidak, la kita mela-mela bagelah guna menyebut nama ras si debanna kerina. E maka kekelengen ni Tuhan, menarik kepeken kegeluhen pertoton enda. Aku banci salah ertoto, tapi Tuhan la pernah salah guna mereken. Aku banci terlambat ertoto, tapi Tuhan tidak pernah terlambat untuk menolong. E maka luar biasa kekelengen ni Tuhan. I bas kita muat bagin i bas pertoton enda, enda sada hal si mbelin kal ertina man gerejanta, man keluarganta, ya. E maka anak-anakta pe silatihlah, sididik, guna banci nggit bage pe etehna uga kin ertoto. Kita pe bage selaku orang tua terus belajar uga kin kepeken ertoto si tuhu-tuhu menyenangkan hati Tuhan. E maka pertotonta pe ngatakensa, "Jadilah peratenndu, labo peraten kami jadilah." Ya. E maka anak-anakta mulai KAKR nari silatih. Amin pe bahasana mungkin sesuatu yang mungkin lucu ataupun sesuatu si erbanca kita tawa, tapi biarlah kepolosan i bas si ertoto e sesuatu yang luar biasa janah e siapresiasi. Ya. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kesempaten enda tek kita melala kalak si ikut menopang notoken kita i bas kegeluhenta. Sieteh ntah la sieteh si e. Jenari biarlah Roh Kudus menggerakkan hati kita untuk ertoto kerna kalak si deban. Ya, ertoto kerna keluarganta, ertoto kerna pemerintahen, kerna virus COVID-19 enda. Tek kita kekelengen ni Tuhan. Tidak ada yang sia-sia. Tuhan mendengarkan dan Tuhan akan menjawab sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang penting kita punya hati dan kerelaan guna muat bagin. Amin pe kitik mungkin sianggap e, tapi mbelin kepeken ulihna adi e ibaba i bas kiniteken man Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan, ras kita ertoto. Desken perpulungen i Tirus si dem keriahen ras ketulusen notoken Paulus guna berkat ku Jerusalem. Bagem kami, Tuhan, idilondu guna muat bagin i bas notoken kalak si deban, bersafaat menjadi perantara nandangi kalak si deban. Bahanlah, Tuhan, kami tetap tutus, la kami erleja-leja nehken pertoton kami, tapi tetap kami nggit guna notoken kalak si deban. Sebab tek kami, Bapa, ulih pertoton e mbelin kal kepeken hasilna. E maka iendesken kami kegeluhen kami, Bapa, erpadan kami pe gelah tetap kami nggit guna peduli kepate nandangi situasi si lit i bas kalak si deban. Ibaba kami bas pertoton e janah hasilna pasti luar biasa. Bapa, enda me pertoton kami, reh kami man bandu i bas gelar Tuhan Yesus. Amin.